fáilte ag snas TV ros na rún. Sa raithid ó, ceacht a trí, mise, tusa agus an sagartín. Consain chaola agus leathana na Gaeilge. Ní honan na fuaimeanna a bhíonn le fáil I teangatha agsúla. Ceann de na dúchlein is mó a bhaineann le teangatha ólam mar sin na fuaimeanna na teanga sin a thuirt leat. Ní héon éisceart an Ghaeilge ar náide. Tá córas litríithe agus fuaimníthe na Gaeilge difriúil le córas an bhéarla, agus bíonn dúchlein fuaileadh ag buint leis an difriad sinna a haint. Ach na Gaeilge misna ghairde. Balla mai le foiir a chur de chlúas agus snas a chur ar de bhlas cante na ha bheith éistead go curama le cantirí maithe agus aithre síanú orthú. Agus nach menar dúine go bhfuil ar Gaeilge a ros na rúnan chun cúdúlainn maistracht a eil ar uamanna na Gaeilge. Sa cheacht seo caiimiid spatsalas ar gan é an tábhachtach de áiríocht na Gaeilge. Consain chaola agus leathana. Tugtar Consain leathan ar Consain a bhfuil na gotaí a, ó nó u tíú leis. Consain chaol a thugtar ar Consain a bhfuil na gotaí a nó í tíú leis. Ní mar a chéile a uaimnítar an dáchainneal Consain sin sa Gaeilge. Bíonn an tidir dhealú cíarna le fáil I teangatha eile. Cymhnaí mar hampla ar na litrithe C agus G sa bhéarla. Thugtú riamh faoi deara go nachraíonn fuaimeanna na litrithe sin ag bra ar na gotaí atá tíú lá. Coat, cup, cat, ach, circle, cent. Agus goat, gust, garden, ach, giraffe, gent. Tá an rud ceann ciaranna a gceist leis na Consain ar fad sa Gaeilge. Agus sa cheacht seo caiimiid spatsalas ar chuid de na fuaimeanna sin. Tá saimeid leis an S leathan agus chaol. Bíonn fuaim sa ag buint leis an S leathan, a is fuaim se a bhíonn ag S chaol sa Gaeilge. Sí siar anis, agus Éist lenar champagní, líse agus mícheal, agus tóir an S leathan agus chaol faoi deara ina gcuid cante. Bé dá baindeara ar an S leathan sna fáideal agus dá buí ar an S chaol. Spastú cad íons muid reis? Is cad íons tusa? Mise? Se tusa, when you rééis sealamsa, ach tá mar ára do bháin leat, ní bhaiste for an teachnú seo má bhíon na sagartín sa siomra beld Éislín. Éist leis na focail sin a ríist, agus hiagla éidir rá I dhé. Agus, más, tusa, liomsa, sagartín, sa, anis, mise, se, éist, sé, seo. Bí cuairma go háirithe leis an dá ócail seo a mbíonn deacrachtaí ag fólamóirí leo go minic. Tóir faoi deara gur S chaola tá antú. Díre mar atá sna focail seo leanas. Ais, cais, maistracht. Arás, aisling, aistrúhan. Na bíú éon asagat san aistrahan mar sin. De fuaimeanna fuaileadh ag an tí leathan agus an tí chaol sa Gaeilge freisin, agus níl cleachtadh acu sin ar nós tí an bhéarla ar náide. Éist leis na sampla seo. Ní hanan an tí atá san acail tavern in Méarla, agus an dá tí atá in taverne sa Gaeilge. Mar an gcéarna tá difriocht freisin idir na fuaimeanna in a cup of tea sa bhéarla, agus banatí agus tíise sa Gaeilge. Éist leis an dá tí sin inis sna línte seo ó ras na rún. Cecha bhfuil sonnaí bocht.
Gera, tá sé teart againn, tá sé thusan sin sa teach agus gin scíiste. Tá difriocht freisin idir an dí leathan agus an dí chaol sa Ghaeilge. Éist leis na samplaí seo atá ag David agus Catriona. Din is tú breag, agus ní bhain sonnach, agus an dorastí. Well, tuiscail me an dorastí. Go deas péisach. Raimid siar na fuaimeanna sin a ríist. Dascail, doras, dún, fada, buad. Ginis, G, Jor, Ige, Buaj. Ceann na fuaimeanna is mó a míon dúchlean ag baint leis de olamarí Gaeilge na an ár chaol. Cur clúsart hen don ár chaol sna sampla seo ó Ros na Rún agus Dean ahra seorthú. Siad a bhhuiide? Siad a bhhuiide? Sean troin ar smúine tú ar sin a réid, gus a sortal amach, Mr. Les, whainish dúd. Sean troin ar smúine tú ar sin a réid, gus a sortal amach, Mr. Les, whainish dúd. Ach, bhfuil náid I beidir reiclach sin. Scalín ó cos staidice. Ach, bhfuil náid I beidir reiclach sin. Scalín ó cos staidice. Is fiú cleachtadh a dhéanú ar an ár chaol sa Ghaeilge, mar bhíonn sé tábhachtach le hidirhealú a dhéanú idir ainmachil utha agus olra. Mar hampla, ábhar sin cin amhain, ach ábhar sin in ibhar olra. Anis sé chairde tá tiilú álais ar na Consain chaola agus leathana ar an bhillig ibre a hain leis an ísean seo. Na deanagaí dearamid, cleachtadh a dhéanaan maisteacht.